Roe rasaresi para mata kiro merimbu maki ijembu are beteni yakari. Roe rasaresi fu andame irombo mbe ambe. Rombara meri ijembara ijefu oere undimu kore urimo. Fu ambena Yesu dondia iya usiana soma are meningo fo ufone iya fizana ijene. Rasaresi andame funeka ma irombo remo izan fo makira fambu oriwa ijienge Yesu nida. Mbu nizana kume. Irombo kai one a oituamo ije fuka andame irombo ambe mano kume. Izan fo Yesu fu wa ije fiena urikua. Rasaresi andame fu ambeno ije fu mbaro nendofu. Roverande fu una uringa embu iji angodi dondaro ije fu insege imeno ije ngake. Are membu ija unangodi ndabe aro kinu rofari fuone inge na aro rikono kia. Ro Yesu fu mata kilomeri ro makimbu rasaresi ije fuka irombo oituamo. Izan fu wa ije rasaresi fu visimo ije fune fie. Rove fu nambe mingegre ijia vae. Fu arena una kuke mu inokiro ijia fi. Are merande fu una ewa fune fivo ijekia. Ronga una saka yudia ia vano kia. Yesu fu ijinge kwaria monga mbu una nguekwa. Eni lasiamo. Saka yudia a una waku veno ije yusi iye mbu. Ni tua ingi fureki mune tuana kana kuvejo a ijanfo urina ingi arue. Rove aka una ijia wakiro vira femano kwe. Mbu ijienge kwa rabonga fukia. Manza iji fuka jianga dongo manino. Ijanfo erare fu manza iya oenono. Iji fumbe arikanake. Ijanfo maye. Fu mansa iya oeneno izan fo fune rere kinu oeneno. Ro fu titutema iya oene kuma fu kandiakame irembino iya ninsu kiake. Izan fo maye fu insege mokorenge rere kinu oene kuma bakino kia. Yesu fu wa ijienge kwaria areme uri ewa fone fivo ijikia. Kainu wone rasaresi fu ninando. Na wakuwa na sanga fu una urikono kie. Rove ewa fone fivo ijimbu na kwa. Irombo. Rasaresi fone mani na kuma no vira fe fu una urikono kwa. Ro Yesu fu rasaresi fone mambaro nema. Izan fu ijinge kwaria. Rove ewa fone fivo ijimbu vira fero fu mani na marombu ijinge vira fe. Izan fo Yesu fu urisamandu kwa visu kwaria nakia. Rasaresi fone mambarone. Rove mango eno nambe ijia kariko fu mbarone ma. Izan fo fone mare. Fu ijienge mbarone kina. Nava kwa fu una uringa. Za ijia ngana una nama viera feke. Izan fo ni uringa no funga ke vano kia. Are me tomasi ijembu kwa ufuafua ke na fe vano kwavo ije fu una kaera fanguekia. Empo eke uringa noka eni dasia monuone ngure na vaikina no fuina mbesu oeno kia. Bro rasaresi fumbaro nemo mbu ambe makoruiva ije fune mu ino kiro furima. Iya Yesu fu beteni iya keke monga mbu wa ije kwara. Ro are beteni fu Jerusalemi iwake iya. Ijan fu yusi uruwa na mbumbara mata kiro meri. Ngia kwa iya rue. Bara ino kiro iya mbu makimbo. Baro nema ijan fu mbuka oifiane ambeba. Ijan fu iya mbumbara ije ifeya kwa iya rue. Rombara mata fuka oifiane irombo ampena fino iya mbukwa. Yesu ruomono kwavo fu fiena fune keke na vame ngafia mbie kirovai. Romeri fu uria are ngafia ije na fi. Bara mata fune keke na va Yesu mbie na kwa. Irombo
a ingia fimbitie makinone iye fumbe iye ngembaroneke. Rove ivya na viera fenga hafuefo irere ngodi kwara kuma fukare kono kwa. Mata fu iye nge kwara monga Yesu fukwa. Makione iye fune barone. Rove na viera fefo una uri kono kwa. Rove mata fu una kwa. Na viera fe mansaran kuma ijerwa kuma. Makinone iye fu una urina fiva kono kwa. Are me Yesu fuku ke una mata kue. Naye na vame makari wako idia kiro oena una urivo izene. Izan fo erare fo na ma viera fe kuma. Izie fo baroneke. Rove kavene idia fo una idia fivake. Ro erare fo ni uria fino fo na ma viera femo. Izie fo vame makari wako izie ambeke. Izan fo avua inge nakwaravo izi ambe fiena mavira femano kwe. Yesu fu iji nge kwara monga mata fu kwe. Irombo na vira fenga aje amangori do fari. Iji mbukwa furwa kono kweva izi no kwe. Are membara mata fune unava arengafia keke na mauke meri kwe. Ize ni nasiamo iye fone ruema ngafi foreki oifo kimano kwe. Fu iye nge kwa ramonga meri fune minge greke na Yesu mbie kirova. Ro Yesu fune mbe are iye keke ro fume uria vame ngame mata fumbie ma iye manine. Izen fo meri fu keke vakonga yusi iye fu sama kariva iye mbunga ke fu wakonga bu usienda be araferi. Bu vira fero fu tenga me makifu mako viene iye nime kiro wakoro bu izan fu nove. Para meri fu ne wakuma ngame Yesu fu manino iye keke na uriaonge sana kwa. Irombo a ingia fibitie makinone fumbe iye ngembarone kono kwa. Rove Yesu fu uri meri kiro yusi jembo niraivo. Idengiamo fuka irumbo oifia. Idan fu urina kia. Roza rasare sindo surive ijeza ambe insibule. Mako ruiva no kia. Fu ijenge kiamo ngambu unakwa. Irombo no ambe ngafi mako ruiva no. Ni ronga no kwa. Rove Yesu fuka irombo oifia izan fufu iya nimenonga yusi jirueva bu ijenga. Are membu unambu ikwa. Engare fuka rasare si irombo oituamo izan fufu ngare nimenonga no kwa. Rove engue mbu kwa. Fu unde nikunzeki iye amarimo fu unaninafa. Rofu ingia fimbitie. Fu rasare si feda kuma fumbe barone kono kwa. Are membune Yesu mesri na wakuma mako iyembu rasare si nozana munenda pe viene ijembijuiva ijene niza. Bu niza vonga fu mako ijenga mofuka una irombo oifia. Izan fofukia. Mune ngure danda be mako viene ngure mbijuiva ijene vaja maningarege niza nokia. Roven para mata izembaro nema izan fo maki ije fo unakwa. Rombo rasare sino ambe nozava. Ije fune mu ino kiro furi. Izan fo no mune ngure mbio nizakuwa fuka iseri kono kwa. Mata fu ije nge kwa ramonga Yesu fu unakwa. Mata nambe unde kwara na kwa. Ama vira fekuma ngori do sana ma ije anga kono kwa. Are me ije mbune urimune ije vaza manena ikene ije nizavonga Yesu fune. Kakena sauve ngufia veri kinumbana me isoe. Fumbana me isoe na kwa. Hasono na one mbana me isoe vone. Aka fiemo izan funaka irombo one oimareve. Na mansamboye one mbana me isoevone a irere na kwaravo ije afiemo. Rove ivyama na mbana me ije ngisoenga a irere na kwaravo ije fiena renga inge ireva.
mbu ijia ngake. Are me mbu ijia virafero naye nane ma are kiemo. Na ruevaro mbu ijia nge virafeno kwa. Are me Yesu fune uri ije mbu nuzava ije ne uru kenge kwa. Rasoresi una keke rono kwa. Yesu fu ije nge kwa monga ije fu ungone ije mbu ndabe utina nuzava. Ije kuma una keke rue. Are me Yesu fu una ije kia. Ungone ngure irajanga fu vano kia. Are me emboje mbu mata kilomeri ngia kwa rueva. Ije mbu Yesu ire sumiki. Furema ije ngana mbuka una fu ma virafe. Rove engue mbu Yesu ire ije furemo mbungaiva. Ije ne unava ferise ije kwarie. Ijan po ferise iya kiro mame kanongodi don sinone ifajevo. Ije mbune una engue na afina wakwe. Mbukwe. Ije fuka ire sumiki uruwa na renono. Ijan fufu ije na dabe insegereke. No ire ije fure neno ije no gana are kuwa. Uruwa na mbuka una fuma virafeke. Rokuke romu kumbo. Mame kanombu ije ngia kuwa mbuka uri mboige no kanu kinu. Are irombo numbana misevo ije matu kono kwe. Romansa ije kaifasino. Fujueva sia ije fu ngodin sinone ifajemo ije mbo irombore. Ijan fu ije findo fure urina kia. Engure wa ije za kuevo ije za mokorengia virafe kinu kuevo mbaki. Ijan fu ingia fie. Na virafe besu fu mboige nuwe fu mbarone kuma. Ije fuka mareke. Rono areke mukombu uri asaka nuwone mboige. Ke mukuwa fuka mare kumambaki. Ro kaifa sijueva sia ije fuye fu ngodi don sinone ifaimo irombombe. Izan fu wa ije fu. Yesu fu yusi ije mbumbaronen fu kwema. Ije fu me fure virafe na kwema mbaki. Ro fune ngodi re virafe zamo fu kwe. Izan fu Yesu fu mbarone kuma fu yusi ijaro karanya kuma baki. Lo fuku kengodi do ana famboje erare mbembu nda bengiegi sana. Are iro rinkia karineva izene. Karauniana kaina miangabu una hangane besu reke. Izan fu yusi ijimbo mame kano ijimbu ve ija wa ije fiena mbune nzinwevena uri Yesu kana kwa wakwena izunami. Mbu ijinge kwevo izan fu Yesu saka yudia fu oenema. Ije fu nambe una ijimbo nindua ija oenwe. Ro are ije fu ija arena una urina sindove farame sao iwake ija. Ewa fone fivo ije na ije fikiro vai. Romansa fasova ije yusimbu iro izo ije fone iware. Ijan fo emboye mbune are mbune ije arena una iro ijan fo. Kana fukwa una Jerusalemi ije mbesu afui. Bu ije ngerevo ije mbu godi do are ije aruna mbesu afui karina. Yesu rere kinumbu ekwa. Javiera fe Yesu fumbe iro ingia ruake fumba kinokwa. Ferise yakiro ngodi don sinone ifajevo ije mbu ije ngere kinu uri ije kwariana kia. Erare Yesu fu ivyama inji bure fino ije ngakuma. Ni minge gere kwarunga no farena ambetono kia.